Tuni ma mi toh hi toh kitoh in viral a kile. Oh, um ni ang suk thim ta. Messenger nu dam dam na. Enge ka dam e ngo chibai bo. Oh, chibai bo. Ipi thu ta ta bo. Nu koma ngaichat khat ni a hung kahi chu. Ipi thu ta ni nge tu ta. Social media ho, Facebook ho, YouTube a sam ho, min eiha dem val in tin. Comment ho a, comment a min eiha sei phat ding ahi nangin tao nei man pi le chun Pathen na chan hina ahi lo ding in tin min eiha sei phat ding kati la nu koma nei tao pi in tia, na maicham nei sem pi in tia ka hung chu. Pha chu la le koi yo maicham koi yo le la tao te o. Koi in ka ta. Sum jong kanei hi e, som khat bou koi te meithai nu sum san to bon Pathen sal na chi iti ta san da da ham na. Pathen na chan hina nang ka pe ta chu nang ka pe Pathen ka pe nang kila pai pai. Ko he ko ko. Ale. Som khat te kitoh in tao hin mangi nge na. Hepa, nangin lungset hiten hiche ka sopinu hi social media ho a min ha dem behseh in comments pha pha in muna dingin nangman som khat toh kitoh in nangman hin sal in. Amen. Amen. Ka den, hitabang taona man hi mong mong ha, som khat te kitoh in hin san pe in. Tabang taona man ha, som khat na koi jeh a chu som khat Pathen nong sang, sang hi in te kati hi. Tulai a, missionary ho, pastor ho, evangelist ho hi, ani mei ha pasal hana sum du thei, Pathen ngailut nei tah tah a, Pathen na sang hi jong um talou tu, ta val thei dan dan. Som khat maicham a na koi a, som khat kitoh a ka tao chu la. Na koi o, na koi. A kho ahi e, min eisei phat di ka dei val na taona san khat khat le. Som nga hin to be eng ka ting nei man pe kitoh. Enge, enge hin to be. Tulai sum san na la kinei talou va. Hitia mi tao pe a som khat som ni koi le tulai chu mi a sum maicham koi kitoh a kitao va. Pathen na kingai ta ngo, Pathen na kingai le sum, sum nei jong le sum man lampi pi na bon pe. Ta hin tao ta, chu ho chu thupi hin tao lou lou. Ai jong le. Le ta chu som gup ta kitoh in tao kit. Hepa, nangin lungset tah in hiche ka sopinu hi social media ho a mi ha dem behseh in, aha dem ho a sanga phatcheh in nangman comments pha pha a min ahin pe a, sum tamtah tunung tuban teng ahin mu a, ahin dem ho jong akithopi theina dingin nangin lungset tah in hiche ka sopinu hi social media ho a min adem lou ding, min ahin sei phat ding, comments pha pha mu ding. Chuteng le sum jong tamtah ahin mu a, adem ho ahin kithopi theina dingin nangman lhagaovin panpi in lang. Chutah le hiche hilai a som gup a to maicham jong khu nangin hin mu la, som gup toh kitoh in nangman phatthei hin boh in. Amen. Kipah me. Na lunglhai tam? Ka lunglhai a, hivang a som gup toh kitoh in nati pa vang chu ka lung vang lhai di. Ha. He lo, ka lunglhai lou neo ta min na. Pathen in san tho tho de he na. Sum tamtah tah hin nati a na tao ka kipah chu. Hivang a san lou nge nge le chu tu nang ka pe ta nei le ki. Kho lou, kho lou, kho lou, ka le, kho lou. Som gup hi kei a tai na. Ei le lou nge nge a hi le. Ka le de he, ka le. Guilhung he no na, guilhung nge nge. Che to, che to. Ka hin hava min che to, che to, nge nge a hi le. Nang ka hin gel do. Enge, enge, che to, che. Hello guys, tua chu Hevasi taona khan manchai pe tan. Som sagi, som get ei pe he na Hevasi hin. Ma dinga taona khan manchai pe hon tan. Tu teng le comments pha pha, like, share, subscribe ho nei bol pe chu hite. Teng le. Diu khat chu. Ama toh ni bol hon ding ahi tan, ama jong follow ana bol pe lang ka loinu hi, subscribe ana bol pe lang YouTube mang chan ni tai. Ma kiti ngai le, ti pha le, phalou, pha mo phalou, ka hin tho hon ding ahi tan, ka hin tho ding hon ding ahi tai. Ningkum chavang khut masanga chu Salun toh, ka tho hon ding hon ding, ama ni nei pha ni na bol tan ja ahi. Ama ka loinu hin, ka hin bol kit hon ding tai. Hijeh chun, ha vet na ve kit uvin lang, sa chu nin ka sot uvin lang, ana nui uvin lang, kei nui jal in kipa thu na mang uvin ja chun ni, na hi uva kum. Ka hin sei a, tin nom na tin nei, na kitan te tai o. Bye. Bye.